bái, añí loitam azadi. Añárar wokto aiccé, solo bái, añí loitam azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi. Aijja tarík 8 mac 2025. Aijja Arkanor bútore Mog bagi dua Aringilla military torfóttun uottún jet plane loiyóre hámla gorédde inor babute Aringilla Mog bagi loiyóre, Aringilla ARSA loiyóre din bodin operation ókkol solodde. ARSA torfóttun hoddúr hóti óiye, hoddúr ingilla kamiyab ói faijje, inor babute fura detail hoiyum. Aringilla kessú faille Bangladecor kemor babuteyó onoráre hoiyum buli acá gorír. Foilla sátor modé aijja añárar Ruáingga koumor hálot becá bicí Arkanor bútore asé dé Ruáingga iín becá bicí dhoore hálot loiyóre dé, becá bicí sinta fikir loiyóre, becá bicí híngilla dhoore hálotor modé asé dé, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade íngilla Mog bagir torfóttun farar modé becá diyar íngilla Ruáingga koumor uore din bodin hámla ókkol gorí aiyér dé, yíanor modé Ruáingga ókkol becá bicí íngilla kessú mori zargói, ar kessú híngilla oinno oinno zagar modé zaiyóre ódode zulumor cíkar boni zargói dé, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade Mog bagiye híngilla Ruáingga Mondu dó Busidongor modé becá bicí din bodin maiyafuaindóre zulum ottisar gorédde, yíano íngilla Busidongor uggwá Ruáingga báiye RRI TV News or modé hóbor diyé dé yó zanai giyé. Ar ziyán niki híngilla Busidong Nowafara hóde ekkán zagar modé híngilla tinnúa maiyafuaré, éçe bútore uggwár nam Rumana, ar uggwár nam óiye dé asé Hasina, ar uggwár nam óiye dé asé Jonnotara, e tinnúa maiyafuaré Mog bagir torfóttu dhakgóttu raitor 11ta bade dóriyoré maiyafuain ínoré murá bútore Mog bagi táke dé zaga ínor modé loizaiyóre becá bicí zulum ottisar goijjé dé, yíano uggwá héçe bútore maiyafua uggwá íngilla sussar goríyoré íngilla nizor fara dóijje gái. Ar íbar torfóttun héngilla kessú uggwá añárar Ruáinggar ripotar uggwá báiye añár hañsé becá diyar íngilla ripot ókkol goijjé. Maiyafuain ínoré héngilla zulum becá diyar gorónor zoriya maiyafua duwá héngilla becá bicí noromor hálot loiyóre óiye dé yíano zanaiyé. Ar íngilla maiyafuain ínoré zate héngilla Mog bagir torfóttun becá bicí híngilla ekzon foti foti zulum ottisar goijjé dé yíanoré yó íngilla uggwá báiyor añárar hañsé ripot goijjé. Ar íngilla Ruáingga zibá niki maiyafua sur gorí aigiyé dé híbar torfóttun añára suala sali goijjí dé íbar bois gán añí social media modé fúnaibar kanun nái saippa, añí onoráre fúnai nofarir, kintu íbar hotá mutafek ítara zin niki zulum goijjé, héçe bútore uggwá Ruáingga bútore uggwá manúic asé, Mog bagir, héçe bútore híte híngilla ítara loiyóre sábbak gorónor zoriya becá diyar maiyafuain ínoré dahái diyé, ar dahái donor fuare fuare maiyafuain ínoré Mog bagir torfóttun dóri loigiyói buli hoiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade ziyán niki híngilla, aijja Sindi Frangor modé becá bicí manúic ókkol farattún uçí zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun húciyari diyé dé, yíanoré yó uggwá báiyor ripot mutafek zanai giyé. Ziyán niki íngilla Ulafe asé, Ulafer hóde uggwá Maannur, Maannur ibáre híngilla Mog bagir torfóttun híngilla dhakaiyóre loigiyé goi. Ar íbar bouwóre raitte aiyóre híngilla íbare sek goijjé dé héçe bútore híngilla hítarar góror modé tin thígol cúna faiyé, híngilla 12 lak foijjonto thiañ faiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Híngilla maiyafuaré becá bicí híngilla mairdór gorí, híngilla tará jiníc fottor zin faiyé iínoré loigiyé goi. Ar zibá niki Maannur hóde uggwá manúic ibáre Mog bagir modé bon goijjé hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar Sindi Farar modé ze manúic gín asé Mog bagir torfóttun híngilla zodi farattú manúic zodi nuuçé dói tákile ítarar farar modé becá bicí hátiyar solaibóu buli hoiyóre uggwá Ruáingga báiye híngilla Mog bagir lidar ókkole híngilla húciyari diyé hoiyé hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade híngilla Aikkafor ziyán niki Cóukter modé ar becá bicí híngilla Mog bagir loiyóre military loi becá bicí híngilla Uottú zétfin hámla ókkol gorédde héçe aijja 52 zon foijjonto Mog bagi ókkol mora giyé hoódde, yíanoré yó hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, yíano uggwár báiyor riport mutafek. Onoráttu zana tákile risác gorí baade añárar hañsé añárar bídiyor modé komen gorí aibá bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yárbaade héngilla militariye Mondu Busidongor modé uottú becá-becí buñ ókkol félaibolla bóliyoré Ruáingga ókkoloré húciyari diyé, kintu zodi Ruáingga ókkol farar modé noloriyoré tákedde ói tákile tarár hotá nomaniyóre becá-becí héngilla moribóu bóli hoiyóre militarir torfóttu Ruáinggare húciyari diyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbaade ziyán néki Sindong hoóde ekkán zagar modé, héngilla Sindongor modé kissú héngilla Mog bagir dalal ókkol héngilla din néki asé, iíne Mog bagiré farar modé gólaiyoré becá-becí thiañ fucá ókkol asé bóli hoiyóre, zar modé fucá hoóri asé, ítarar modé héngilla Mog bagi ókkol gólai de, ar ítarattú Mog bagilla thiañ tulá forer bóli hoiyóre, ek góror fisé 1 lak 50, 1.5 lak thiañr dóre héngilla thiañ ókkol lot hoódde yíano uggwá báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar yárbaade héngilla militarir torfóttun aijja héngilla Aikkafor Sakki farar modé héngilla Ruáingga musólman ókkoloré héngilla 2 bossár dóre sóil ar héngilla 2 gelamor dóre héngilla 6 kejir dóre tel ar héngilla 6 bissár dóre fiñás, ron diyé dé 2 bissá, ada diyé dé 1 bissá, ar sona diyé dé zasé héngilla adá bossá, iín héngilla Sakki farar modé héngilla militarir torfóttun modot goijjé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Mondur modé becá-becí héngilla Feramfuror modé héngilla Ruáingga musólman ókkol Busidongor hárittún héngilla musólman ókkol héngilla zaiyóre tákibolla bóliyoré Feramfuror modé asé dé manúic iíne héngilla zaiyóre héngilla taráre sára noder, Mog bagir noditó maná goijjé bóli hoiyóre taráre becá-becí bilor mazé tofolik der hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngilla kissú manúic ókkol héngilla aijja foijjonto bordaror modé aiyóre héngilla 3 din foijjonto tará uáicca tiricca tará Bangladecór modé foóñsai nofaredde, ar héngilla farai nofarer, taráttu hána fina loiyóre becá-becí héngilla tofolik fadde. Héngilla kissú uggwá báiye héçe bútore añárar lombor loiyóre añárar hañsé kontek goijjé dé, yíanolla bóli añárattú yó héngilla ze zeddúr fare héddur hítararé modot ókkol foóñsaibolla bóli aros goijjé hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngilla Mondu héngilla ziyán néki héngilla Baluháli ar héngilla Haindafara ziyán néki héngilla Lodang asé, yíanor modé beca de ar héngilla kissú Mog bagi ókkolé héngilla asé dé Ruáingga ókkoloré din bodin héngilla kulí dóri dóriyoré ar ítara kissú mari féler, kissú héngilla eri der, ar ítararé hána fina dó háibolla mouka noder hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbaade héngilla Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre din bodin ofarecon ókkol solai aiyédde héçe bútore beca de ar héngilla Mog bagi ókkol morer, ar héngilla ARSAr torfóttun héngilla Mog bagi 10 zonoré ziañta dóri félaiyé hoódde héngilla ARSAr membor ekzone añárar RRI TV Newsor modé kúci zahér goijjé. Ar héngilla ahaliya, goto haliya, aijja yó héngilla becá-becí héngilla din néki ofarecon ókkol solaiyé héngilla tarár héngilla 30cán foijjonto tarár héngilla góror modé ARSAr torfóttun oin ókkol diyé, ar héngilla oin diyóre sáf gorí héngilla Ruáingga koumor gór bari zengilla zolai diyé, héngilla ARSAr torfóttu yó héngilla Mog bagir gór ókkoloré sáf gorí furat de félaiyé hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbaade héngilla ARSAr torfóttun muúmikká héngilla pablikor uore beca de ar héngilla larái bonno goródde ói tákile, ofarecon maramari bonno goródde ói tákile ARSAr torfóttun mozbutor sáte ARSAye Mog bagi loiyóre héngilla larái goríbou hoódde yíanoré yó zanai giyé. Añárar zedún néki Ruáinggar mujahid ókkol RSO asé, ar héngilla ARA Nobi Husonor, ar Islam Mahaz, zedún néki zeto dhilla party ókkol añárar Ruáinggar mujahid ókkol asé, ítaralla zedún néki añárar maa boinainde onorá dua goró, hámaha añárar honódin añárar decór modé héngilla kessú Ruáinggar mujahid ókkole héngilla Mog bagi loi larái gorí héngilla hámaha nizor Arkanoré loibollái zoldittú zoldi kucíc gorédde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbaade añára foóila sátor modé ar mottá Bangladecór modé aiyí, aijja Bangladecór modé kemor bútore becá-becí héngilla dhahait ókkol, sur ókkol, becá-becí héngilla bari zonor zoriya, ar héngilla kemor modé maa bóinaindóttu ratiya gúm zaite becá-becí dhor hálot loiyóre zindigi gorá forer. Ar héngilla taráre honókkan bec kom óiye dé ói tákile taráre súri dúa guli daháiyoré tarár góror duaror malfottor ókkol beca di ar héngilla lutmat gorér, ar héngilla loizagói. Zodi héngilla loizai nofarér dé ói tákile tará manúic ínoré becá-becí beezzoti ísafe gorér. Ar héngilla din niki sur dhahait ókkol kemor bútore becá-becí héngilla maincór suro saman ókkol héngilla loizar goiddé yiáno kessú héngilla dhahait sur ókkol dóijje dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla tará ekzon dóri faille tará 20 zon uddúa cíyar, ar héngilla tará gái de dé yiánoré yó, ar Bangladecór hókumotor foti yó mummikiya héngilla tarár uore ekcon loibolla buliyóre kucícot táibo hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla ziyán niki Thénghali bibollokor modé héngilla zibá Moloi Rahmatullah ibáre héngilla kessú dhahait ókkole ar héngilla hítar góror modé góliyóre ibáre becá-becí raitor 12ta bade ibáre becá-becí maijjé hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar hono maijjé hono no mare héngilla kessú bayodaṭa ókkol uçí nuaiyé, kintu ítarar zubanottún héngilla añárar midiya ókkol giyé héçe zai íbattú sual goijjé dé íbaye zubanottún héngilla hono maijjé dé yiánoré cíyar nogoré, kintu dhahait ókkole héngilla tará muk bani aiyóre mari giyóre giyó hoódde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade héngilla kessú ziyán niki Waikkór modé becá-becí Mog bagi ókkol ar héngilla tará eçe gór ókkol bani bani táikke. Tará din bodin héngilla bodhar hañsé ísafe tará zetukkunor modé héngilla za foré hétukkunor modé Arkanor modé tará héntun fara. Ar héngilla Bangladecór RAFor torfottún taráre kessú héngilla Mog bagi ókkol oparecon solaiyóre hátiyar suro saman ókkol becá-becí faiyére ar héngilla taráttu loi félaiyé. Ar héngilla taráre zingilla sáza diya foré héngilla di zaibo buli Bangladecór hókumotor torfottú hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla mummikiya héngilla zodi Bangladecór modé héngilla din niki oparecon ókkol solibó, ar héngilla búthor babute héngilla BNPr hókumotor torfottún mummikiya héngilla bút fottí zone di faribólla buliyóre, ar héngilla Jamatittú, ar héngilla Hefazoti Islamottún, ar héngilla zibá niki héngilla CRNC asé, tarár torfottú yó mummikiya héngilla búthor modé cúndor goríyoré héngilla 54gúa oganaizecon beggúne ettefak óiyoré miliyóre héngilla din niki asé, tarár torfottún ettefak sáte héngilla bút ókkol cúndor cánti bafe goríbolla buli furafur héngilla toiyari loibo buli Bangladecór midiya ókkole leké dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade héngilla din niki Indonesiar modé Rohingya rifuzi ókkol asé dé ítarare beca diyar héngilla tarár kemor modé modot gorá foóñsaibolla ar héngilla Indonesiar hókumotor torfottún héngilla UNHCR hañsé dorhás goijjé. Ar héngilla din niki tarár háiddo ókkol, tarár hána fina ókkol beca diyar homonor zoriya taráttu solafira goríti, ar héngilla taráttu tákiti, beca diyar héngilla beca-beci héngilla tará perecanir modé, ar héngilla tará dukkotor modé fori zaibogói. Héngilla UNHCR or torfóttu mojbutor sáte joldittú joldi héngilla modot gorí zaibolla héngilla aros ókkol goijjé dé, yián óilde Indonesiar riport. Assalamu alaikum.